Jotono no hor kaham. Tini ani 39th birthday o jotono wish khaikha, aboni bagwi jotono no kha kaham tei chobani chibai tei khani hamjakma yapharo. Tei aboni loge loge sana muchungo, 13 tarigo Bubagra bai ang sarigo malai tongo. Aboni yagulo 14 tarigo, aboni yagulo 14 tarigo ang try khainai, Churaibari gate o thangwi nai aroni locations rok nainani. 14 tarigo Churaibari ni gate, aroni locations, abo rok ang nainani try khainai. Tei 16 tarikni simi no ang try khainai. Je mansak chini je signature campaign tei memorandum submission campaign to Prime Minister. Aboni loge loge fully je movement, strong movement nangkha hwnkhe Churaibari o thangwi phano blockade khailainani bagwi, fully je movement khailainani bagwi. O movement jodi khaina thangkha hwnkhe jotoni motamot nango, jotoni suggestions tei jotoni support nangnai. Aboni bagwi first joto Tiprasa lukurok bai kami kami thangwi ang kok sanani try khainai, jotoni suggestions nanani try khainai. Tei aboni loge loge committed, thwikhe thang, thangkhe thang, committed without any nini kuno personal wish sara jati dophani bagwi sacrifice khaisok sinai. My committed borok rokni list kami kami o chwng ma naharnai. Boni pore fully dedicate khaimya phano, bukhuk bai, yak bai, sok bai, omo hai khainai, support khainai, omo haini list bo chwng ma swnamnai. Tei just at least kuno khaimaliya phano moral support khainai jat, omo haini list bo chwng ma khainai. Omo hai khe list khainai maximum borok rokni motamot taklai ready. Thwikhe thwi, thangkhe thang, choba khailaisinai, fight khailaisinai hinwi o je preparation amo complete wngmani pore no chini movement full swing o chwng thangnai, joto kisu bichar bisleson khaimani pore no. Aboni bagwi no joto lukurokni tini ani je achaima salo mono joto lukurokni thani wish je Tiprasani bagwi je bwskangni je choba, o choba khaitani norni loge manthung, tei norni hamari manthung, tei joto ekmot wngwi choba khainani je bwskangni je sep, a sep ang mannai hinwi kha khlaio. Hambai, good night, hor kaham.